Watsungizi watukufu wa mamedia, ritsidjipara hunu harumwa i mahakama ya Mtsamdu baanda ya mifumo mili wani wagodjao i bahari yatru ha lugha shidjeni warongolwao garde-côtes, wasiki takdiran trani 1 ya bange, takdiran kayatimu ini 846 kilos ya bange, pvamoja na buta siku ya leo i gendarmerie ya twaifa pvamoja na i mahakama wasilitia moro mbeli za zi media. Sona ini buta ya parana djomoni pvwayi i djahazi lo aina la Comacat yakalawa harumwa shisiwa sha Bushini. Musona lini ndeli bange lilo amba le lakasikwa pvamoja na wahifadhi bahari wa Komori, ha lugha shidjeni wanaorongolwao garde-côtes. Musona ya maguniani. Risimweshelezani rimwambieni amba i tibaku masera ini kailawa harumwa shisiwa sha Bushini hudjilia hatru lo Komori. Be ha bahati ndjema, wani wakadza bahari, wani wagodjo i bahari ya Komori, wani garde-côtes, kawawapva nafasi wantru wani tsilani liparisiwa. Siku ya leo i gendarmerie ya twaifa, sawa ni walivingi washa nalo pvani, mbeli za mahakama lisa dje litulwe moro. Risirekia rimwambieni amba takdiran toni, mana ivungu hamwa mpavi na utimi toni ini 846 kilos. Risirekia rimwambieni pvani rarwa i mahakama ya Mtsamdu hunu Ndzuwani. Kamusambilo ari be musizona. Risimwambia namba ina takdiran mfumo wa nusu nangu wani wakadza bahari wa Komori wani ha lugha shidjeni garde-côtes waparisa aina ya vedette ya Comacat, iliyo amba ilawa harumwa shisiwa sha Bushini hudja hunu Ndzuwani, levo iliyo amba i garde-côtes yatru wo kawalala ha ugodjea i bahari ha utsaha watru hifadhi harumwa ya masiwa ya Komori, wabahatisha li tibaku masera ini iliyo amba ike ivingwa na wantru iliyo amba de wakoshikana hunu Ndzuwani wa igamati. Vavo isiku ya leo i gendarmerie ya twaifa walivingi hunu mahakama, mbeli za mahakama i tibaku masera ini ije itulwe moro. Lazaro wola kashina mbili. Kapiteni. Lazaro double, mazali sinuka kamwe, double kashine. Double. Bas. Mazali sinuka kamwe. Ngasakana tulamoro watsungizi watukufu wa Ahma Media na wasi rilio mba de rilio mabavuni, risike harufu ya Tsibakumu Maseraini. Ilio vane rizida iri pare kashine mbili ridjo ridjihifadhi. Risi mweshelezani rimwambieni amba tsede Tsibakumu Maseraini tudi yasikwa na wakaza bahari wa Komori wani garde-côte. Be vwana tsayani maji ini ranula wa buta. Tsiani na jau ya garini wani msiona hauzuri. Watsungizi watukufu mdungao we Ahma Media. Risi mweshelezani rimwambieni amba vani wasi watrangazadji rilio vani raharwa uda iri pare kashine mbili ritie, ridouble mana kala tulomboro na déjà harufu yani sortabisha. Be karisina hali. Karisina hali na katse de wasi umwenyesani muone amba libange lasikwa na wani wakaza. Mana de wapambana na bange li watulwa moni harumwa mahakama, ama nyakati zini rimwambio mba akatsi mana wasukumulwa, wasifanywa ntrini, wena notsengelea we madhwamana warimve baadhi za raai kulanana na wantru wao. Ajo hata nisilona, harumwa katika yayo tulwa moro ke, hama izo katika izi décharge ya madzamu si, kamutolwa zo discipline si zenshi, pamoja na zimejera. Hii ni conteneur ndzima. Mhogo lawa hula, lawa hula solo mngo. Enda hula. Watsungizi watukufu, yotsi nzozi, yotsi ari be musizwa na hauzuri. Ini takdiran toni. Ini 846 kilos. Zizo ndezasikwa na wahifadhi bahari wa Komori. Wani garde-côte. Ili amba nde waisika. Umoni vani vwakana wadjeni waka vani ari wabushi be rasaka rapara maelezo. Be baanda ili amba riwono libange, riwono na ya maji yani arongolwao buta. Vavo ritsutsengelea hata ripare madhwamana wa mahakama. Warive wendji wa maelezo. 48 sacs. Ah, nde sacs zinu. 46. Ulawana na ya maguni ya tibaku masera ile mbadi ya sikwa ya 46. Uridalo mwazikia kila guni la kovinga valilwa mbali na 15, valilwa mbali na 20, c'est-à-dire za mbali na mbali. 15 à 16 kilos. Risimwesheleza ni rimwambie namba ini kaka la tsambali na upara tani. Entoni ya tibaku masera. Ini Iyo tibaku masera. Iyo miyo na maguni weya iwavo, iyo tibaku masera ndeni rongolo bange. Nde lakavingwa na wajawiri iliomba wakavendze wangie nalo harumwa ishisiwa sha Ndzuani. Be ha bahati ndjema, i garde-côte ya Komori, woka walala baharini, haukodjea, hautsaha, watrie hifadhi. Vavo bande iliomba garde-côte wasiki, i tibaku masera ini na ya ma général Buta, kaka ika afdhali wao ikaba waliveli harumwa i gendarmerie ya twaifa, bande iliomba gendarmerie ya twaifa warenge wafanye zitabu zizao, siku ya leo, i gendarmerie ya twaifa wavendze wadje nalo mbeli za mahakama, wadje waeleshe mahakama i tibaku masera ini na madji yani ya rongolo Buta, lidje litulwe moro matsoni vwa i mahakama. Musona hifadhi pia ya vani, ini pia nde hautsaha wake matso vamodja ne mahakama wadjuwe i tibaku masera ini itulwe moro vamodja na ya madji yani ya rongolo Buta. Watsungizi watukufu, iliomba nde murudungao lera zini, risimwesheleza ni rimwambie namba rasa, i tibaku masera ini, kayatulwa moro be harufu iliomba nde riheleyao, randisa wasi ungia udu. Vani risimia ripare kashine ya vili, ridjuwe ribalilie. Ini tsi ndzozi, be zini ntrongo zili amba zisidjiri lera zini. Risimwambia namba takdiran ina mfumo wa nusu, nangu wakadza bahari wa Komori wani warongolwao garde-côte, ili amba wadhibiti vedette ya aina ya Comacat, ili amba ilawa harumwa ishisiwa sha Bushini, huja hunu Ndzuani, we gamati, hugamati yayo, ivedeti ini uwapara, itsi bakumasera ini risimame namba takdiran ini 846 kilos, ini presque ini toni ya bangi, waisiki vamoja na buta. Omoni vavo vakana wadjeni waka omoni vavo harumwa imarkabu. Be waka watsanu, be rasa wasika rapara maelezo soko yentsu ulawana na wani waka harumwa ivedeti na wadjeni wani. Be ka itsuka ajibu wasi uka maritsengele, taripare wani wa mahakama warambie wantru wani ilo amba de wavinga itsi bakumasera ini. Ibisto bia, hata ontese. Watu wana ngambare uliolika moro wa Venezuela. Abo, kodjo renge basi, naka kutsala tulamoro, uwololo, kodjo renge mihononi mwa sirikali. Emana ilo mba wadja waroko djiao. Watsaha litulemoro matsoni mwa imahakama matsoni hao. Ini tsi bakumasera risijua fete, i danger tsi bakumasera ini yo de mana, ili amba hifadhi yatru ya Komori wani garde-côte, kawaliva nafasi, walizia, hauka amba wasijua amba ini ajali de yakuri jili wasi. Mana risijua fete amba tsi bakumasera ini tsi ndjema, tsi bakumasera ini karuhusiwa hatru hunu Komori. Yo de mana ili amba wa haraka waidhibiti itsi bakumasera ini, na baada ili amba waidhibiti, waitia mihononi mwa i gendarmerie ya twaifa, lera i gendarmerie ya twaifa wafanya zao tabwithi, ta wamaliza tabwithi zao, waivingi mbeli mwa mahakama, waje walitie moro, imbeli za imahakama, imbeli za izi media, wanadamu waone pia amba iyo ili amba de yasikwa, de yatulwa moro. Eh oui. Kesi zo nyengi zo msi. Sila lilisa liwaswili yabaki de utulwa moro be musijua amba tabwithi za mahakama zizo kazika tu halo kazilelezewa. Vavo wana hazi zao za uzifanya, wamalize hazi zao ivo waje, lije litulwe moro mbeli za zimedia, mbeli za o mahakama, mbeli za i gendarmerie ya twaifa. Ini tsi ndzozi be zini za kweli rizo nao dhwahiri, dhwahiri wa mashuhudi. Risimweshilizani rimwambieni watungizi watukufu, huka amba baisha wasili wa maderlio vani watangazaji, na asi ritia kashine ya maguniani kaya tulwa moro na wasirandisa déjà ungia udu. Avo, ritsotsengelea madhwamana mana si kila mtru ana kashine moja, ripare kashine mbili. De rizitie rijue rijihifadhi. Iyo tsi Bakumasera wanyawe. Iyo de sergea na oregea, iyo tsi Bakumasera, iyo de yasikwa na ihifadhi yatru ya baharini, halwa shizungu, garde-côte. Dwa isika. Baanda ilio amba waisiki, waiveleha harumwa mihononi mwa gendarmerie ya twaifa. Vavo i gendarmerie ya twaifa wafanya zao tabwiti. Siku ya leo, tsiani waivingi hunu mahakama, waje waitie moro mbeli ze mahakama, na ze média wanadamu waone, pia amba ini tsi ntrongo ndjema, libange lini na libuta zini hungia harumwa intsi. Intsi yatru, intsi ya Komori, yo kahuruhusiwa. Kahuruhusiwa itsi Bakumasera ini hungia, mana itsi Bakumasera ini ina madhara ya ntrongo nyengi. Wao ulio amba usilitsa hako jo renge hunu mbele za i gendarmerie, bo usirongoe de ho harumwa ze écran. Umoni, vaiko makati nilamba de yadhibitiwa vamoja na i garde-côte ya Komori. Ari vwaka wadjeni watsanu wa Bushi. Ari mana wasikara one mana ari. Vavo ritsotsengelea baanda ilo amba litulwa moro. Ritsotsengelea madhwamana wa mahakama ta warambie maelezo harumwa zizo. Nisi regeza nimwambieni amba ari mana wasikara shuhudia vavo yo ari. Vwaka wadjeni watsanu mwendo vavo be wa mahakama watsorambia. Lilo lilawa harumwa shisiwa shilibavu sha i Océan Indien Bushini. Lakoja hunu Ndzuani be ha bahati ndjema. Wani wagodjea bahari halwa shidjeni garde-côte ya Komori. Wao kawalala haufanya hazi baharini. Vavo kawashinda wavuka i garde-côte, wakamati i tsi Bakumasera ini ilio amba de yavingwa ya kurushukia hunu Ndzuani, vamoja na zini buta. Risiregea rimwambieni watsungizi watukufu amba takdiran ini trani takdiran ya tsi Bakumasera de yasikwa vamoja ne garde-côte ya hunu Komori, garde-côte ilio amba wao kawalala, garde-côte ilio amba wavolwa zana za ukamba washinde wagodjei bahari. Alhamdulillah Rabbil Alamin, tsiani risona ya mavuna ya garde-côte ilio amba baanda ilio amba wangia hugodjea i bahari, risona ya mavuna tsayani. Ini nisifikiri amba ini de ya handani Komori, i quantité de ini yasikwa harumwa ya masiwa ya Komori. Ini quantité ilio amba quantité nyengi ya ini tsi Bakumasera ilio amba isikwa na wani wahifadhi bahari wa Komori, garde-côte. Wasiwatangazadji risiwaremia samaha na wambia amba wazidi hufanya izazi zao za baharini, mana zini pia de utsaha watie hifadhi ya marainya ilio amba de walio harumwa ya masiwa ya Komori, wasidhurihe na ntrongo itsoko intsi, yo de mana ilio amba i garde-côte ya Komori, wani ilio amba de wagodjeo i bahari ya Komori, wo kawalala ya maukuu na mitsana, Zizo pia nde utsaha amba watie hifadhi e maraiya wa Komori wasidhurihe na ntru itsoko entsi wasilawe shintru shi shalawa mwendze shangia hunu Komori. Takdiran ini na mifumo mili nangu itibaku masera ini ile amba nde yalawa harumwa ishisiwa sha Bushini yakoja hunu Ndzuani, e garde-côte ya Komori ilio amba nde wagamati ishunshini. Harumwa ikomakati ilio amba nde kavinga itibaku masera ini, ari waka wadjeni watsanu moni vani, be nde halo rese mwambieni wamba ritsotsengelea madhwamana wa mahakama, ta waripve maelezo hulawana na wadjeni watsanu wani ilio amba nde waka umoni vani, na wantru ilio amba nde waka umoni harumwa ikomakati ini. Mana wadjeni watsanu wotsi ndo ivinga tukio waka na Makomorien umoni harumwa ivedette. Siregea rimwambieni amba wani igendarmerie ya twaifa katsujua litia moro tu, katika amba wani mahakama kawaja waja shuhudia sho shilo amba nde wafolwa sho mihononi vamoja ne garde-côte, yo nde imana. Allez, Miki. Toi 10. Toi 10. Nosomani mshi. Azedu. Unasoma Sophie. Arana jugement, 15 minutes, tsana coupé direct. Ya batterie. Yeah. Honnêtement sérieux ça. Uridi halo muzo na vanira harumwa ulindilia madhwamana wa mahakama washuke hunu, wajotwe amri lijwe litulwe molo, be musijua amba wao watru hazi nyengi na tabwiti nyengi izilio amba ndezifanyishao, rabu zivo ije litulwe molo. Lansa untia udu. Ewa. Et lui, il est indépendant, personne ne peut le commander, amba kwa ouais, alors. Risiye kiari mwambie namba unu nde juge d'instruction nalindwao aje ashuhudie atowe amri ijue tsibaku maserani ijue tulwe moro. Watsungizi watukufu, karisijua razie direct pvo ilio habari yandisa. Apvo ritsibaki halilo hau hangalia taelera ilio amba u juge d'instruction atsoja lijue dje ritie moro itsibaku maserani ilio amba nde yasikwa pamoja na i garde-côte ya Komori. Ora zonu baki vanisa. Tamtale mewa mshe. Tamtale mewa tsana kupe, o kupe aho. Tsana ikupe. Tsana ikupe. Kizani. Sikama tiwani vraiment sikawani. Ngala vale va brique mna mtsawale. Shia. Shia. Question ya hali, wasema hatu ho, wasema. Shari nangalie brique yangu vale. Shari nangalie brique yangu vale. Oliano mona o tsawani o la douane comorien, waja ujo uthibitisha amba shisho shilio amba de, mana musijua amba kila shalawa shangia la douane lazimani ashi contrôle ajua, aja akojo thibitisha amba sho shilio amba de shaka volwa mihononi vwa i gendarmerie ya twaifa, dosho, na wapara ba dosho. Musona amba zini kazarengwa à la légère, be zini ntrongo zilio amba zirengwa ha ufumbatu. Ini tsibaku masera ilio amba ilawa harumwa ishisiwa sha Bushini yakoja hunu Ndzuani, i garde-côte ya Comores. Garde-côte ya Comores. Wairenge mwono wani de la douane ya Comores. Musijua ha uzuri amba ntrongo ri de zini, zini zitrongo amba zoleledzewa, zini ntrongo zilio amba zirengwa ha ufumbatu, zini ntrongo zilio amba zirengwa zisaha vwake uvenufu wa kweli huka mana marainya dalo worongoa de zao, worongoa de zao, zilio amba de wavendzao warongoe be isuku ya leo, musiona amba libange lini lilo amba de lasikwa lalawa harumwa intsi ya Bushini, tsawani. Ori de halo ori mwambiano riono wantru ilio amba de waka be karitsujua ramanyisani yo karitsina amri ilio amba de ya omanyisani. O Wandzuani ilio amba de Macomoriens au Wandzuani ilio amba de waka harumwa ye vedette iyo ilio amba de yakavinga itsibaku masera, riwaono matsoni vani le razini, Rirasini pvanu rirongowao, waharumwa ligari uheya oho mezo ndraru. Ewa. Tsohe ORTC. Tsohe. Wakaraja. Ulawana na wadjeni, rono moja. O juge d'instruction ilo amba nde akolindwa Tsuani Aisa awaswili. Simwambia namba watsungizi watukufu, harumwa wantru ilo amba nde wasikwa. Nde hali ilo matsoni hatru uriwaono, ta wadjeni be, nde hali amba kararuhusiwa wasi umwanyisani wadjeni ilo amba nde waka moni pvwa i vedette ilo amba nde yakavinga i Tchibaku Masera. O juge d'instruction Tsuani Aisa awaswili. Aisa awaswili o juge d'instruction ilo amba nde alio na i dossier ya libange lini, i Tchibaku Masera, vavo nisifikiri ukamba asidja adjitowe i ruhusa, ridjuwe djala, utsuniveleshekea. Utsuniveleshekea. Voilà le Le procureur juge d'instruction. Yes, yes, yes. Voilà, inde libange, monsieur le juge. Les 46, c'est ça, 46 sacs. 46 sacs. Risi mona unu nde o procureur de la République. Nde amwanyesa o juge d'instruction ilo amba nde alio na i dossier. Sho shilio amba nde avolwa sho pvamoja na i gendarmerie ya twaifa. Greffier en chef. Voilà, vous allez assister à l'incinération et destruction. Après ça, il y a PV. PV. Voilà, sasa, amri ya juge d'instruction iko dans le dossier. Baanda tanabahi libange, hau jimlifu yalo, 46 sacs na 40 cartons ya vinyu, atowe amri ha ordonnance ya ukamba rangu dapvasani ngasina fursa ya utia moro bange bovu lini, ne vinyu bovu lini, he amri ya sirikali, ne sharia. On va procéder à l'incinération. Uri dihalo mwamkia unu ndo procureur de la République, ilo amba nde akorongoa ha ulimi wa juge d'instruction, ili amba atowe amri ile libange lini itsiba kumasera ini lamba diasikwa itrilwe moro. Ritsimweshelezani rimwambieni amba ini tsiba kumasera ini ya ili amba diatrilwa moro, wani gendarmerie ya twaifa wa pvani, wani la douane wa pvani, wani mahakama wa pvani na watrangazadji pia de humwenyesani muone ili amba sho shashikwa de shini shitrilwa umoro. Format, nafahamu yo, c'est balia, na balia ile parce que kamwe, nani sa. Voilà, on est là pour ça. Shana bele zima nde jeri bulie. Wori de halo mwakia ya madhwamana wa gendarmerie ya twaifa wao wasenyesa ukamba kawasaha ta ntrundra ya baki amba kayatrilwa moro. Baisha ukusingia usiuwangilia pvani siku ya leo, be itsiba kumasera ini lazima ni kamba itrilwa moro pia siku ya leo mbeli za mahakama, mbeli ya zi média. Yabaki la mbentie motoni. Uri de halo mwonao moro tsotulwa, ya maguni yasibuliwa moja ha moja. Uri de halo mwonao ya madhwamana wa gendarmerie ya twaifa wao kawastaha wabaki ta nukutwa, ta nukutwa ya itiba kumasera ini. Ilazimani kamba itiba kumasera ini pia ivu isa ikomo. Jala! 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 Non, non, problème, allez. Hein ? Awa. Oh, en direct na job. Si, sera be. Ngimu baku, ngimu baku. Journaliste. Ini rai société be. Namoro. Yaani, ritsarike sûr amba le peuple. Oui, à 100%. Le problème de kamba. Sogoma. Edjo kiri aniso plene vinyu. Vinyu leo moro tsena 40 degrés. Yafanya explosion tsena bu, bu, bu. Ewe, ewe, nasema il faut que vanakubali masula kwa tazwara ya tena. Vanakubali masula kwa tazwara ya tena. Déranger. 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 C'est parce que le kilomètre c'est le pays. Déranger. Sima. Sima. Procureur, assalamu alaikum. Alaikum salam. Leo tsiani garde-côte washindri ta wasiki Bange tsilani. Ta leo lisikulu wa moro. Lilo lilio amba na wantru kawashindra walisika. Lilio amba la kamwe ntsi juu lisi circuler. Yaani watsovenza anzima ntrini de mwazitia ta muzie ntrongo swafi mauri de ini amba isingie ntsi juu. Mana risijua amba na ale lizingao na ushababi usendra wepotea. Kabla ujibu swala laho, nsonesa uka ika samedi mwezi 7 wa août, ipatrouille ya garde-côte ipara Comacat yalawa Bushini, arrivé Comacat yo ka Bange djengi, 46 sacs kama mlono vale, na 40 cartons ya alcool, ya sona ya sambo. Hazi zo zifanyishe ne garde-côte, pvwadzima na usudjana e brigade de recherche, ikao leo riwaswili vani, devant le juge d'instruction, rije rivudze libange lini na utshamoro livinyu lini, ha ufanya stabuhithi rijue deni dasaidia ntrongo zini karibu au mbali, rashinde rwapare, rwavire mahakama, ha uhukumila zifungo ziro, na pvo serenge ushaba ondrongo amba, harumwa isheria sha nyumeni ikao, isha votewa, code pénal ya nyumeni, affaire mode zini zina affaire ndziro. Apvo rija vani, handani ntsofereshea garde-côte, ntsofereshea ni gendarmerie ha ujimlifu wayo. Hususwani brigade de recherche ikao ndo wafanya za tabuhithi zini, taradjipara leo vani, rivudzao libange lini, ne livinyu ikao lilawa Bushini langia harumwa ntsi. Munambia suala la bange lo en circulation. Neka una uthibitifu wa hano lio nalo rambie, ralisike. Lila turilijua lelini, neka una mtru alio na bange pvahano, rambie o ramgamati, ahukumila modwana zo hukumila, litula mo modeli la tula mo. Bwana procureur, risona ndo miongoni mwa wantru ikao mana ndo wasikwa harumwa bange lini, pvwa wadjeni ikao mana wala harumwa li swala Bushini. Ehe, hu sharia shiswa hukumu namnaje harumwa mahakama ikao mana nde itsojao badame sotsi hali. Wanu wasikwa na bange harumwa ardhi ya Komori, bange lalawa Bushini. Wantru wao lazima wa répondre ne sharia sha Shikomori. Wantru hukumilwa ha udunga sharia sha Shikomori, code pénal ya Komori, ikamba ina hukuma ndziro. Na makosa modiani, ini makosa yilo de djara de ni bovu za makosa, ikao ya harimwa conteneur. Na ke Mbushi, na ke Mkomori, be angi harimwa ardhi ya Komori afanya kosa, harimwa ntsi ya Shikomori, ntsi ya sharia, atso wakumule sharia sha Shikomori. Oh, tsushinda urambie wantru lama de wasi Komoni wa ivedette la baada kavinge tibak masireni. Vedette ini ha ujimlifu buka wantru watsanu. Harimwa wantru watsanu, wararu wantru baba, na waili wantru mama, ikao waka Bushini, waparo shabaha woja Komori, wangia harimwa vedette yo sous forme, les passeports zao sous forme de ma passagers. Be zizo pia karazia mana juge d'instruction natsofanya utunduvu. Tajua amba wantru mama wanu wasaidia, kawasaidia. Be zele marlo nazo pour l'instant. Wanu wa Bushi wakoenshi mbapvi hunu. Wantru mama waili, moja Hamdziro, Hamili, ana na famille hunu, waja, wangia. Donc, jumlifu ni rina wantru watsanu, wararu wakavingia i vedette na bange lini, waili wantru mama Bushi, kamba wakovenza waje Komori. Ulawana na tabwiti zila mari mwasifanya, monsieur le procureur. Hali hunu montsi, kavasa wantru ile amba mwaparisa amba wasaidia monea wadi tibaku masereni. De mana ratsaha rende ha juge d'instruction, andafanya hauraji, mana vani enquête yendi savasa. Ha jarada ya juge d'instruction. Fanya enquête préliminaire ha gendarmerie, harimwa wakati wa sharia. Maintenant, za enquête za ndani ndani rijue. De inda saidia hunu ntsi ju, de inda saidia halo mwendze, tarijue, warujua, watsangasona wantru wanu wavitswa mahakama. De mana rabua information, ritsahe juge d'instruction, ajarbe hauraji, izo zikao de zitabita zo zifanya tarijue ndani, wantru wasaidie toka. Mwananya procureur, ikamba leo tsi suki handa, mwisi kwa bange letulwa moro hamwe ila cour ipale justice ya Mitsamidji. Evani wani kamwatwalia vahanu vauti ya shitu beshini moro, mana risijua amba kamsi de wanu vani, au ipale ini kesi de wayo tu vani, mana vwa majirani, vwa wantru hazi ikamba ufanya hazi hamwe justice yani. Hau mna lera ikamba de multi ya moro, hau vanjeje. Wodo mbara 1 heure de 2 heures, 3 heures. Yani rijali amba wantru wala mahazini, wanazioni wala likoli, vwa utulivu mpavi, era ona ba lazima ni bange lini litulwa moro, mbele za maraya ikamba wasithibitisha na ima journaliste, muhakikishe, kulusahe, ukaya bange lini lontsi pia, ne lini lontsi pia, limenyewa litulwa moro. Ok. Moi, je parle en français. Le samedi 7 août 2021, une patrouille de la garde-côte a intercepté dans la région de Sima une embarcation de type Comacat en provenance de Madagascar, à bord duquel il y avait cinq Malgaches, dont deux femmes, 46 sacs de cannabis correspondant à 846 kilos et 40 cartons d'alcool. L'enquête préliminaire est faite. Le dossier est transmis au parquet. En raison de la gravité des faits et conformément à la loi, le parquet de Mutsamudu a ouvert une information judiciaire pour identifier toutes les personnes qui ont participé de près comme de loin à ces trafics de grande ampleur de stupéfiants pour être jugés conformément à la loi. C'est ainsi que nous procédons à l'incinération au vu du public et devant les autorités. Et je profite de l'occasion pour saluer les efforts louables de la gendarmerie nationale, la brigade de recherche et la garde-côte, le travail efficace qui a été fait, et nous saluons pour l'initiative et nous souhaitons bonne chance à nos chers militaires. Merci. Ori de halo mwamkia o procureur de la République, silani wani gendarmerie ya twaifa kawazia hutia ili bange lini moro. Simweshelezani watungizi watukufu ila amba de murangaliao amba baisha wasili amba delile mabavuni nasi randisa ungia udu. Mana ishuri shini kasi shashi, shuri shini sha mwashteki. Ori de halo mwonao udhwamana wa gendarmerie ya twaifa hunu Ndzuani, waye kasa hata nukutwa, tama mpavi wa itibaku masera inilio amba isibaki mwashteki tambia katsa yona. Musiwona amba ya madhwamana we gendarmerie ya twaifa wo kawalala hutsaha i Tsibakomasera ini, pia itulwe moro, kawasa hata mbia ya baki. Risimweshelezani wanyu ilo amba de murangalio le razini, amba wasi watrangazadji rilo amba de rule vani, madza randisa ungia udu. Randisa ungia udu mana i Tsibakomasera ini ya nyengi, tsena ya nyengi rasa karaparo ona quantité orde ini ya sikwa hatru hunu Komori. Risimweshelezani rimwambie namba i Tsibakomasera ini katulwa moro tu, be itulwa moro matsoni vwa zimedia, vwatsoni vwa i la douane de Comores, vwatsoni na i mahakama ya Komori. Ngapvo pneu na mbili le wambani. Full pare.